מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף ס"ו עמוד א'. איתמר האבן געלערנט אזוי, המכנסת שום לבעלה. און לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען וואו מיר האלטן אדערווייל. מיר ווייסן ס'איז דא א מושג וואס הייסט נכסי מלוג. ס'דא אזא מושג וואס הייסט נכסי צאן ברזל. די חילוק צווישן זיי איז זייער פשוט. נכסי מלוג מיינט א פרוי, לאמיר זאגן זי האט א נכס וואס זי ברענגט אריין פון פאר די חתונה. יעצט מיר ווייסן די מינוט וואס די פרוי האט חתונה, בעצם גייען זאכן אריבער צום מאן. און אויף דעם יעצט איז דא צוויי וועגן וויאזוי צו אנקוקן דעם נכס. ווען איך גיי מיטן מהלך פון נכסי מלוג, מיינט עס צו זאגן אזוי, די פרוי זי האלט דעם קרקע, זי האלט דעם נכס. און די אמת איז ס'דארף נישט זיין דווקא קרקע, ס'קען זיין עבדים, ס'קען זיין מטלטלים, זי ברענגט א זאך אריין צו די חתונה, זי זאגט פארן מאן קוק הער איך וויל אנהאלטן צו דעם, איך וויל עס דיר נישט איבערגעבן, די קרקע, די נכס, וואס זאל נאר זיין דאס בלייבט מיינס. היות אבער מיר האבן די חתונה געהאט, איז די profit וואס קומט ארויס פון דעם נכס, דאס גייט אריבער צו דיך, די פירות, דאס קענסטו אנהאבן דערפון, אבער די actual נכס, דאס בלייבט איר נכס. מילא וואס געשעט יעצט, לאמיר זאגן מען גט זיך, אדער לאמיר זאגן די מאן איז געשטארבן, איז אוודאי פון יעצט און ווייטער קען שוין מער נישט גיין נעמען די פירות, די profit קען ער שוין נישט נעמען, און זי האט יעצט אלעס אין דעם קרקע, צו אין דעם מטלטלים, אין דעם עבד. יעצט איז דא א חסרון צו דעם, וואס אוודאי זי האט די מעלה אז די קרקע איז אירס, די חסרון איז אבער אז זי האט נישט קיין גאראנטי אויף דעם. דאס מיינט צו זאגן, לאמיר זאגן ס'גייט אדורך 10 יאר און די נכס איז געפאלן, די ווערט איז שוין מער נישט ווי ס'איז געווען פארדעם, איז זי איז דער וואס דערלייגט. לאמיר זאגן ס'איז געווארן פארברענט, לאמיר זאגן ס'איז געווארן גע'גנב'עט, איז זי איז דער וואס דערלייגט, ס'איז אירע קרקע, וואס זאל נאר געשען, דאס איז אלעס איר פראבלעם. פון די אנדערע זייט האט זי א מעלה, אז אויב לאמיר זאגן ס'גייט אדורך עטליכע יארן און יעצט גייט עס ארויף אין פרייז, איז אוודאי זי איז דער וואס פארדינט. דאס איז אלעס ווען איך רעד פון נכסי מלוג. נכסי צאן ברזל איז א צווייטע זאך אינגאנצן. זי ברענגט אריין דעם קרקע, זי ברענגט אריין דעם עבד, זי ברענגט אריין די מטלטלים, און מען שרייבט עס אריין א חלק פון די כתובה. אין אנדערע ווערטער זאגט דער מאן, איך וועל נעמען אחריות אויף דעם, זאלסט וויסן אויב ס'איז שוין מער נישט דא צום סוף, אדער לאמיר זאגן עפעס איז געשען צו דעם, ס'איז געווארן גע'גנב'עט, ס'איז געווארן פארברענט, ס'איז אראפגעפאלן אין פרייז, ס'מאכט נישט אויס. מ'גייט יעצט אפשאצן וויפיל די זאך איז ווערט, מיט אריינשרייבן די כתובה, איך מאן נעם אחריות אויף דעם, און וואס זאל נאר זיין צום סוף וועסטו באקומען די און די סכום, אדער געב איך דיר צוריק די actual זאך, אדער זאג ניין, זאלסטו וויסן עס איז נישט מער דא, ווייסטו וואס כ'וועל דיר צוריק צאלן די געלט, דו העסט האבן א גאראנטי אויף די געוויסע זאך. יעצט איז דא א מעלה צו דעם, אז ס'נישט קיין חילוק וואס געשעהט צו דעם, באקומט זי אייביג שפעטער למעשה דעם נכס אדער זי באקומט צוריק דעם value פון דעם. ס'איז דא א חסרון אבער צו דעם, אז אויב לאמיר זאגן ס'גייט ארויף אין פרייז, איז דער מאן האט פארדינט. איז לאמיר זאגן אזוי, זי ברענגט אריין א נכס וואס איז ווערט א מיליאן דאלער. מארגן, ס'גייט אדורך עטליכע יאר, נישט מארגן, ס'גייט אדורך עטליכע יארן, און יעצט איז עס ווערט 2 מיליאן. יעצט לאמיר זאגן מ'גייט זיך גט'ן, זאגט דער מאן צו זי איין מינוט, איך האב אחריות נאר פאר א מיליאן, so איך דארף דיר יעצט צוריקגעבן א מיליאן, די אנדערע מיליאן וואס איז געווארן מער ווערט, דאס איז מיין profit זאגט דער מאן, און פאר דעם וועט זי מוזן צוריקצאלן די עקסטערע מיליאן פארן מאן, כדי צוריקצונעמען די זאך וואס באמת באלאנגט צו זי. פארוואס? ווייל דאס מיינט נכסי צאן ברזל. זי האט די מעלה אין דעם אז די מאן, ער גאראנטירט אויף דעם, וואס זאל נאר געשען, ער האט זי באקומען דעם געוויסע סכום. די חסרון איז אבער אויב ס'גייט ארויף אין פרייז, וועט זי גארנישט פארדינען פון דעם און זי באקומט נאר צוריק וואס מ'האט זי גאראנטירט אין די כתובה. און אויף דעם גייט די גמרא זיך כאפן א שמועס, וואס איז עס לאמיר זאגן אין אזא סארט פאל? די גמרא כאפט אן א מעשה פון א מטלטלין. לאמיר זאגן עס איז געווען עפעס א געוויסע מטלטלין וואס מען האט זיך אריינגעשריבן א חלק פון די כתובה. די מאן זאגט איך גאראנטיר דיך אויף דעם זאלסטו וויסן, יא, מען שרייבט זיך אריין די כתובה, א מיין גאראנטי האסטו אויף דעם. יעצט למעשה גייט עס אריבער צום מאן, ער קען יעצט מאכן מיט דעם בעצם more or less וואס ער וויל, ווי מיר זעהן די גמרא באלד. יעצט קומט מען למעשה מען גייט זיך גט'ן, זאגט די פרוי, קוק הער, מען האט דאך אפגעמאכט אז דו גייסט מיר געבן א גאראנטי אויף דעם, וויל איך אבער נישט זאלסט מיר געבן געלט פאר דעם, איך וויל האבן די actual מטלטלים, דאס וויל איך צוריק האבן. לאמיר זאגן זי האט עפעס א sentimental value אין דעם, איך וויל פונקט דאס האבן. און ער זאגט ניין, איך וויל האבן דעם מטלטלים. איך האב דיר נאר גאראנטירט איך וועל דיר געבן די סכום פון דעם, so לאמיר דיר צאלן אין cash. אבער די actual מטלטלים, זאגט די מאן איך וויל עס האבן. זי זאגט ניין זי וויל עס האבן. און די שאלה איז יעצט ווער באקומט עס. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. איתמר האבן מיר געלערנט אזוי. המכנסת שום לבעלה. זי ברענגט דא עפעס אריין אין די כתובה, מען גייט עס אפשאצן און מען לייגט עס אריין א חלק פון די כתובה, מען גייט דא עס מאכן נכסי צאן ברזל. יעצט מען גייט זיך גט'ן, איז היא אומרת זי זאגט, כלי אני נוטלת, איך וויל actually האבן דעם כלי דאס וויל איך צוריק האבן. והוא אומר און דער מאן זאגט ניין, דמים אני נותן, איך וועל דיר צאלן דערפאר, אבער די actual כלי דאס וויל איך האבן. די שאלה איז יעצט הדין עם מי, ווער איז דא גערעכט, ווער קען זאגן יא דעם כלי דאס איז מיינס, אדער ניין קען זאגן דער מאן די כלי איז מיינס און איך וועל דיר נאר געבן cash. וואס איז דא די הלכה, וויאזוי גייט מען דאס אנקוקן? און אויף דעם ברענגט די גמרא א מחלוקת. רב יהודה אמר רב יהודה זאגט הדין עמה, זי איז דער וואס איז גערעכט, זי האט א רעכט צו פארלאנגען, איך וויל צוריק האבן מיין כלי, ס'גייט נישט אן אז דו וועסט מיר צאלן דערפאר, איך וויל האבן דעם actual כלי, דאס וועל איך נעמען. יעצט אוודאי לאמיר דאס אויסשמועסן, אויב לאמיר זאגן די כלי האט פארלוירן value, איז אוודאי די מאן האט מוזן צוצאלן די חלק וואס פעלט דא. די זעלבע זאך אויב ס'איז געווארן אסאך מער ווערט, דארף זי צאלן פארן מאן וואס האט וואס איז מער ווערט געווארן. היות ס'איז דאך געווען נכסי צאן ברזל, איז זי איז נאר locked in פאר די חלק אויף וויפיל ס'איז געווען ווערט בשעת ווען זי האט חתונה געהאט. יעדע זאך וואס מ'האט שפעטער פארדינט איז אוודאי די מאנ'ס profit און זי האט מוזן געבן דאס געלט. אבער רב יהודה האט געהאלטן, זי האט דאס רעכט צו פארלאנגען דעם כלי אליינס. רב אמי אמר, רב אמי זאגט ניין, הדין עמו, די מאן האט א רעכט פאר דעם, ער קען זאגן איך וויל האבן די כלי, ווילאנג דו באקומסט די געלט די value פון דעם כלי וואס מ'האט אפגעמאכט דעמאלס אין די כתובה, דעמאלס וועל איך דיר געבן די cash, דו ווילסט האבן דעם כלי? ניין איך וויל עס האבן, איך געב דיך א guarantee אויפן געלט אבער נישט מער ווי דאס. און אויף דעם איז די גמרא יעצט מסביר יעדע איינעמס שיטה. רב יהודה אמר רב יהודה זאגט, הדין עמה משום שבח בית אביה דידה הוה. רב יהודה זאגט, ס'איז זייער פשוט, די כלי איז איר כלי. לאמיר א מינוט געדענקען פון וואו קומט בכלל די כלי. די כלי מיינט דאך זי האט עס אריינגעברענגט צו די חתונה. זי האט באקומען לאמיר זאגן א מתנה פון איר טאטן, לכבוד די חתונה וויל איך דיר געבן א מתנה, ס'איז מיין כבוד דיין משפחה זאל האבן די כלי. יעצט למעשה, מען גייט זיך גט'ן, איז דער טאטע האט אויך גוט פארשטאנען, ווילאנג זיין טאכטער האט חתונה צו איר מאן, איז אוודאי די משפחה וועט עס נוצן צו זיין א מורא'דיגע כבוד. אבער זיין idea, זיין wish, זיין רצון איז, אז זי זאל עס שפעטער צוריק אהיים נעמען, אויב לאמיר זאגן מען גייט זיך גט'ן, זאל עס ווייטער זיין איר כלי, מיט חתונה האבן צו א צווייטן, וועט מען ווייטער האבן הנאה דארטן. און ממילא זאגט ער די גאנצע זאך איז איבערגעגעבן געווארן פאר זי, און ס'זאל מיטגיין מיט זי ווי זי גייט. און אויב אזוי זאלסטו וויסן די סברה זאגט מיר, די כלי איז אירע כלי, און פאר דעם אז זי זאגט איך וויל דווקא האבן דעם כלי, האט זי דאס רעכט צו זאגן פאר דעם מאן, און דער מאן קען זי נישט געבן געלט דערפאר. רב אמי אמר, רב אמי זאגט ניין, הדין עמו, דער מאן איז גערעכט, ער זאגט איך וויל האבן דאס כלי קען ער דאס נעמען, פארוואס? ווייל כיוון דאמר מר אם מתי מתי לו, אם הותירו הותירו לו, אונז האבן דאך געלערנט, ווען לאמיר זאגן א אלמנה גייט חתונה האבן צו א כהן גדול, דאס איז געווען אונזערע משנה, איז אוודאי זיי צוויי מעגן נישט חתונה האבן. נאר גראדע די אלמנה ברענגט מיט זיך אויכעט עבדים, און זי מאכט פון דעם צאן ברזל, עבדי צאן ברזל. דאס הייסט זי געבט זיי איבער פאר די מאן, ס'איז דיינס, דו מאך מיט דעם וואס דו ווילסט. האט די משנה מיר געזאגט, היות מ'האט זיך יעצט געמאכט צו צאן ברזל, איז די מתי מתי לו, ווער דערלייגט ווען די עבדים שטארבן? די מאן, ווייל ער האט מוזן צוריקצאלן פאר די פרוי די ווערט פון די עבדים, ער האט דאך גענומען א guarantee אויף דעם. די זעלבע זאך איז אם הותירו, הותירו לו, זענען געווארן מער ווערט, די מאן האט פארדינט, ווייל ס'איז דא א געוויסע סכום וויפיל ער האט גאראנטירט פאר זיין ווייב, די רעשטע profit מאכט ער. און וועגן דעם זאגט די משנה ווייטער, הואיל וחייב באחריותן יוכלו, היות ער נעמט דאך פולע אחריות אויף די עבדים, מיינט דאס אין אנדערע ווערטער אז די עבדים זענען זיינע עבדים, ס'האט גארנישט מער מיט זי איינגעלייגט, זי האט יעצט נאר א guarantee פון אים, אבער באמת וועם באלאנגט עס דאס איז צום מאן, און פאר דעם יוכלו קען זי אפילו גיין עסן תרומה. זיי זענען דאך עבדים פון א כהן, ער איז דאך א כהן גדול, אויב אזוי קענען די עבדים גיין עסן תרומה. הגם די ווייב, וואס זי איז די אלמנה, זי אוודאי קען נישט עסן תרומה, ווייל זיי צוויי האבן דאך נישט געמעגט חתונה האבן, זי האט א דין פון א חללה. די עבד וואס איז געווען צאן ברזל קען יא, פארוואס ווייל איך קוק אן די עבד, ווער גענומען אחריות אויף דעם? די מאן. אה, די מאן האט פול אחריות, דאס מיינט ס'איז זיינס, אויב אזוי קען זי אפילו עסן תרומה. און פאר דעם טענה'ט רב אמי, זעסטו דאך דא זייער קלאר, צאן ברזל גייט אויף אזא סארט וועג, אז אלעס גייט אריבער צום מאן, ס'איז באמת'דיג זיינס. ער האט א guarantee אויף דעם, אמת, אבער ס'איז נאר א געלט guarantee. און אויב ס'איז אמת'דיג זיינס, לאמיר צוגיין צו אונזערע כלי, אז ער זאגט איך וויל האבן דעם כלי אליינס, זאגט איך האב געהאט אחריות אויף דעם, דאס מיינט די כלי איז מיינס, קען איך דיר זאגן, ווייב לעבן, ס'איז זייער שיין דו ווילסט האבן די כלי, איך וויל עס אויך האבן, ס'איז מיינס, איך וועל דיר געבן געלט דערפאר, אוודאי, דאס בין איך מחיוב צו טון, אבער צו זאגן דו קענסט נעמען דעם כלי פון מיך, האט ער געהאלטן, ניין, יעדעס מאל צאן ברזל מיינט ס'איז עכטיג די מאנס, אז ס'איז עכטיג די מאנס, מאכט עס א מורא'דיגע מעלה ביי עבדים אז מ'קען עסן תרומה, ס'מאכט אויך א מורא'דיגע זאך דא לגבי די כלי אז ער קען זאגן איך וויל עס האבן, און אפילו איך ווייס דו ווילסט עס אויך האבן, איך וועל עס האלטן, איך וועל דיר פשוט צאלן דערפאר. אמר רב ספרא, זאגט אונז רב ספרא, איז דאס עפעס א מורא'דיגע צושטעל פון די עבדים, וואס דו זעסט דארטן טאקע די עבדים, זיי מעגן עסן תרומה, האסטו מיר געטייטשט, ווי קען זיין אז זיי מעגן עסן תרומה, אה דאס מיינט זיי באלאנגען עכטיג צום מאן, אמר רב ספרא, איז דאס עפעס אמת? ווייל מי קתני והן שלו, שטייט עפעס די עבדים מעגן עסן תרומה, וואס ווייל זיי באלאנגען יעצט צום מאן? הואיל וחייב באחריותן קתני. באמת וואס שטייט איז נאר אז מ'איז חייב באחריותן, און די חייב באחריותן מאכט מ'זאל קענען עסן תרומה. אבער לעולם לאו דידיה נינהו. דו האסט מיר געוואלט ברענגען א ראיה רב יהודה, אה זעהסט דאך דער עבד קען עסן תרומה, ווי אזוי קען ער עסן תרומה, פשט איז די אחריות מיינט אז באמת'דיג די מאנ'ס, דעם כהן'ס עבד, און פאר דעם זאלסטו וויסן ער נעמט עס ריכטיג איבער. און אויב אזוי די זעלבע זאך דא אויכעט. פרעגט רב ספרא וואס די ראיה? קען זיין לעולם וועל איך דיר זאגן ביי די עבדים, זיי באלאנגען באמת צו די פרוי. איי פארוואס קענען זיי עסן תרומה? דאס איז ווייל ער נעמט אחריות, און אחריות דאס אליינס איז גענוג צו זאגן okay, אחריות אה equals דו מעגסט עסן תרומה. און פאר דעם וואס איז די ראיה פון דארטן טענה'ט רב ספרא צו רב יהודה, וואס איז די ראיה פון דארטן אז א מענטש וואס נעמט אחריות אויף א געוויסע זאך מיינט עס אז ס'איז זיינס? און מיט דעם לכאורה פרעגט רב ספרא אפ די שיטה פון רב יהודה. יעצט למעשה רב אמי לאזט זיך נישט אזוי שנעל, און ער זאגט וואס? קלאפט דאך נישט וואס דו זאגסט דא, וכל היכא דחייב באחריותן אכלי בתרומה, דאס הייסט לפי דיך רב ספרא, די פאקט אליינס וואס האט גענומען אחריות equals גלייך מען מעג עסן תרומה קען דאס דען זיין? והתנן, לאמיר דאס ברענגען א ברייתא וואס איך וועל זען פון דארטן אז קלאר עס איז נישט אזוי, אחריות מיינט נישט אז דו מעגסט עסן תרומה, נאר ווען ס'איז באמת'דיג מיינס דעמאלטס קען איך עסן תרומה, אבער די פאקט דו האסט גענומען אחריות, דאס אליינס געט דיך נאכנישט קיין היתר צו עסן תרומה. ווייל אונז האבן געלערנט אזוי, ישראל ששכר פרה מכהן, א ישראל וואס איז געגאנגען האט געדינגען א פרה פון א כהן. לאמיר מינוט אויסשמועסן, יעדער איינער וואס איז א שוכר גייט דינגען עפעס, מיינט דאס אז ער נעמט פול אחריות אויף דעם, ס'וועט ווערן גע'גנב'עט, ס'וועט ווערן פארלוירן, איך נעם אחריות אויף דעם ווייל איך האב עס געדינגען פון דיך. זאגט מיר די ברייתא, די ישראל וואס איז געגאנגען דינגען א פרה פון א כהן, הרי זה יאכילנה, קען ער געבן צו עסן פאר די בהמה כשיני תרומה, דאס איז עפעס א קטניות וואס פון תרומה, די ישראל הגם עס איז באמת יעצט זיינס, ער קאנטראלירט דאך יעצט די בהמה, ער האט עס געדינגען, נאכאלץ אבער למעשה די בהמה באלאנגט דאך צו א כהן, קען ער געבן פאר די בהמה צו עסן פון תרומה. פארקערט, כהן ששכר פרה מישראל, דער כהן וואס האט געדינגען א פרה פון א איד, אף על פי שמזונותיה עליו, הגם דער כהן האט דאך יעצט געדינגען די בהמה, מיינט דאס אז ער דארף געבן צו עסן פאר די בהמה, לא יאכילנה כשיני תרומה, קען ער נישט געבן פאר די בהמה צו עסן תרומה. איין מינוט, דער כהן האט דאך גענומען אחריות, אחריות אויף אזוי ווייט, גניבה איז ער שולדיג, אבידה איז ער שולדיג, אויב אזוי דו האסט מיך יעצט געזאגט, זאלסטו וויסן ווען ס'איז דא אזא מושג, איך נעם אחריות, equals תרומה. דא זעסט דאך קלאר אז נישט. און פאר דעם טענה'ט רב ספרא, ווען די עבדים קענען גיין עסן תרומה, קען עס נישט נאר זיין אלס ווייל ס'איז דא אחריות, ניין, ס'מיינט צו זאגן, ער איז באמת דעם מאנ'ס נכס. ס'איז נכסי צאן ברזל, ס'באמת באלאנגט צום מאן, און וויבאלד ס'באלאנגט צום מאן קען דער עבד יעצט קומען עסן תרומה. און אויב אזוי זעה איך דאך זייער קלאר, אחריות אליינס, דאס וואלט נישט equals תרומה. ווען דו האסט נאר אחריות מיינט נאכנישט דו מעגסט עסן תרומה. אזוי מ'זעהט דא ביי די כהן וואס האט געדינגען א פרה פון א ישראל. ער האט אחריות דעם כהן, און נאך אלס מעג די פרה נישט עסן קיין תרומה. אלא מאי ווען די עבדים מעגן יא עסן תרומה, מיינט דאס מיין אחריות מיינט אמת ווייל נכסי צאן ברזל מיינט ס'איז עכטיג מיינס, און אז ס'איז עכטיג מיינס, אויב אזוי פארשטיי איך, אה, מעגן זיי עסן תרומה. זעהסט אז יעדעס מאל ווען איך נעם אחריות, מיינט עס צו זאגן אויף אזוי ווייט איך נעם אחריות אז ס'איז טאקע מיינס. יעצט למעשה מ'קען נישט צוגלייכן די אחריות פון נכסי צאן ברזל ווי דא, ווייל דא איז דאך א זאך וואס ער געבט צוריק פארן באלעבאס, ביי צאן ברזל איז נישט דא קיין צייט ווען מ'געבט עס צוריק. און אויב אזוי טענה'ט רב יהודה מיין ראיה איז א זייער גוטע ראיה, יעדעס מאל ווען די מאן נעמט עפעס א זאך צו זיך, און ער נעמט אחריות מיינט ס'איז יעצט fully ביי אים, און פאר דעם טאקע קען דער עבד גיין עסן תרומה, און פאר דעם אויך קען ער insist ן, די כלי איז מיינס, איך וויל עס האלטן, דו ווילסט עס אויך האבן? איך ווייס, הערליך שיין, אבער איך וויל עס אויך האבן, ס'איז מיינס, איך האב דאך גענומען אחריות אויף דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך געב דיר נאר דאס געלט דערפאר. יעצט למעשה די גמרא פרעגט אפ רב ספרא, sorry, רב ספרא פרעגט עס צוריק צו רב יהודה און די גמרא פרעגט אפ, דו רב יהודה האסט אים געוואלט נוצן און זאגן אה אחריות דאס אליינס נישט גענוג, דאס מיינט נאכנישט מ'קען עסן תרומה, הא ראיה זעסט דאך די בהמה וואס מ'האט געדינגען קען נישט עסן תרומה, זאגט ער ותסברא, דאס קען איך דיר לייכט אפפרעגן, ווייל נהי נמי דמיחייב בגניבה ואבידה, ביסט גערעכט טאקע אז דער שוכר איז חייב בגניבה ואבידה און א שטיקל אחריות האט ער גענומען, אבער זאלסטו וויסן די סארט אחריות מיינט נאכנישט אז ס'איז זיינס אויף אזוי ווייט אז די בהמה מעג עסן תרומה, ווייל באונסיה, לאמיר זאגן ס'איז געשען עפעס א אונס צו דער בהמה, אדער בכחש אדער ונפחת דמיה, אדער לאמיר זאגן עס האט פארלוירן אין value, מי מיחייב? איז ער דען מחויב? אין אנדערע ווערטער פרעגט רב ספרא צוריק, דו ווילסט מיר ברענגען א ראיה פון דארטן פון דעם שוכר, אה די אחריות דאס מאכט נאכנישט מען מעג עסן תרומה? זאגט רב ספרא יא זייער פשוט פארוואס נישט? ווייל דער שוכר האט נישט קיין עכטיגע אחריות אויף די בהמה, ווען די value פון די בהמה drop ט, איז ער עפעס מחיוב אויסצוצאלן? ווען לאמיר זאגן עס געשעט א אונס, איז דער שוכר עפעס זיך מחיוב אויסצוצאלן? אוודאי נישט, ס'איז שוואך געווארן די בהמה, איז ער עפעס מחיוב? זיין אחריות איז נישט קיין הונדערט פראצענטיגע אחריות, יא ער האט טאקע עפעס א געוויסע אחריות, אויף וואס? גניבה ואבידה. און פארדעם זאגט רב ספרא, דווקא דארטן ווען ס'איז א שוואכע סארט אחריות, נאר גניבה נאר אבידה, I'm sorry דאס מיינט נאכנישט קענסט עסן תרומה. וואלט ער אבער יא געהאט מער אחריות, ווי מיר זעהן יעצט א צווייטע פאל וואס ער טראגט טאקע מער אחריות, די אחריות אליינס איז גענוג אויף צו לאזן עסן תרומה. ווייל הא לא דמיא אלא לסיפא, ווייל קוק אן וואס שטייט אין די סיפא, טענה'ט רב ספרא ווייטער צו רב יהודה, וואס שטייט דארטן ישראל ששם פרה מכהן, די ישראל וואס ער גייט טאקע דינגען די פרה פונעם כהן, נאר וואס מען שאצט עס אפ און ער זאגט קוק אהער, דו דינגסט פון מיך די בהמה, זייער פיין און וואויל, אבער עס איז נישט נארמאלע terms פון שוכר, מען גייט אפשאצן די בהמה, דו דארפסט מיר עס צוריק געבן אויף דעם value וואס ס'איז יעצט געווען, און טאקע לאמיר זאגן ס'געשעט א גניבה, אבידה, אונסין, ס'פאלט אראפ אין פרייז, סתם די market פאלט אראפ אין פרייזן, ס'מאכט נישט אויס, דו דארפסט מיר צוריק געבן די value, איז אין אזא סארט פאל, ווען ישראל האט געדינגען א בהמה פונעם כהן, איז לא יאכילנה כשיני תרומה, איז יעצט אויס די בהמה פונעם כהן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו ישראל האסט יעצט באמת ביי דיך די בהמה, קען זי שוין מער נישט עסן תרומה. אבל כהן ששם פרה מישראל, פארקערט ווען די כהן זאל אבער דינגען אויף אזא אן אופן, ער נעמט עכטיג פול אחריות, און אזוי דינגט ער די כהן פונעם ישראל, איז אוודאי יאכילנה כשיני תרומה מעג זי יא עסן תרומה די בהמה. נישט ווייל די בהמה איז מיינס, די בהמה דארף איך צוריקגעבן, נאר וואס, באמת די אחריות אליינס, דאס מאכט גענוג אז ס'איז מיינס, און אויף אזוי ווייט אז ער מעג עסן תרומה. און פאר דעם טענה'ט רב ספרא צוריק צו רבי יהודה. דו רב יהודה האסט מיר געוואלט ברענגען א ראיה פון די עבדים. דו זעסט דאך עבדי צאן ברזל, די מאן מעג געבן פאר די עבדים צו עסן תרומה. האסטו געקלערט פארוואס מעג ער געבן עסן פאר די עבדים צו תרומה? האסטו געמאלט זאגן רב יהודה, אה, זעסט דאך ראיה ס'איז באמת'דיג די מאנ'ס. יעדעס מאל צאן ברזל מיינט ס'באלאנגט באמת'דיג צום מאן. טענה'ט רב ספרא ניין אפשר נישט, אפשר לעולם איז עס נישט אמת'דיג דער מאן, נאר די אחריות וואס ער האט גענומען, דאס אליינס מאכט אז מען זאל קענען עסן תרומה. אזוי ווי דו זעסט טאקע ביי א פרה וואס מען דינגט, וואס מען נעמט עכטיגע אחריות, קען טאקע די כהן געבן פאר די ישראל'ס בהמה תרומה, ווייל אחריות אליינס איז גענוג. און אויב אחריות איז גענוג, איז קען איך דיר זאגן לעולם זאלסטו וויסן, צאן ברזל מיינט נישט אז ס'באלאנגט צום מאן, וועם באלאנגט באמת די חפץ? צו די ווייב. איי פארוואס מעג די עבד דארטן עסן תרומה? תירוץ ווייל ער האט גענומען אחריות. איי אחריות זעסט דאך ביי די שוכר בהמה נישט גענוג. תירוץ איז ווענדט זיך וואס פאר סארט שוכר. ווענדט זיך וואס פאר סארט אחריות איז גענומען. אז דו נעמסט א געהעריגע אחריות, פול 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 אחריות, אוודאי מיינט עס יענער קען געבן עסן תרומה. אז גענומען אזא שוואכערע אחריות נאר פאר גניבה ואבידה, דאס מאכט נאכנישט קיין היתר. און ממילא טענה'ט רב ספרא צו רב יהודה, וואס דו האסט מיר געוואלט ברענגען א ראיה פון דארטן, זאלסטו וויסן די תירוץ קלאפט נישט, די ראיה קלאפט נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך קריג זיך מיט דיך. דו ווילסט ברענגען א ראיה פון דארטן? fair, כ'הער, אבער איך בין נישט מסכים צו די ראיה, און פון דארטן איז באמת נישט קיין ראיה. עיין באחרונים טאקע וואס מ'רעדט ארום פון דעם, למעשה מ'זעט נישט אז רב יהודה האט צוריק געענטפערט, דאס הייסט רב יהודה איז געגאנגען ווייטער מיט זיין מהלך, און ער האט געהאלטן זאלסטו וויסן, יעדע צאן ברזל באלאנגט אמת'דיג צום מאן, נאר וואס, אין א רייע פון די עבדים. איי רב ספרא האט אפגעפרעגט, עיין באחרונים פונקטליך וויאזוי מ'קען עס פארענטפערן, עטליכע מהלכים וויאזוי מ'קען עס מסדר זיין, אבער דאס איז קלאר, די מחלוקת וואס מ'האט געהאט צווישן רב אמי מיט רב יהודה דאס האט זיך נישט געטוישט. און לאמיר עס נאכאמאל קלאר יעצט מתקן זיין. ווען איך האב דא צאן ברזל, וועם באלאנגט די צאן ברזל? א מחלוקת רב אמי מיט רב יהודה. רב אמי געהאלטן ס'באלאנגט צו די פרוי, און פאר דעם אין אונזער פאל ווען זי פארלאנגט צוריק דעם כלי וויל איך האבן, איך וויל נישט האבן די געלט, איך וויל האבן די כלי, האט זי דאס רעכט ווייל יעדעס מאל צאן ברזל, ס'ליגט טאקע אין ביים מאן, ער האט טאקע גענומען פול אחריות, אבער סוף כל סוף איז עס דאך איר כלי, און פאר דעם האט זי די רעכט עס שפעטער צוריק צו בעטן. מה שאין כן רב יהודה געהאלטן ניין, ס'ווערט עכטיג די מאנ'ס כלי, און אויב אזוי האט ער רעכט צו זאגן צו זי I'm sorry, איך בין נישט אינטערעסירט, איך וויל האבן די כלי, אויב אזוי כ'ווייס וואס עס אויך האבן, כ'ווייס דיין טאטע האסט דיר געגעבן, הערליך שיין און וואויל, עס אינטערעסירט מיר נישט, איך האב גענומען אחריות, ס'איז מיינס, אויב אזוי איך האב דיך אין בוידעם און איך האלט מיר די כלי, איך וועל דיר געבן די געלט דערפאר. דערציילט די גמרא אז יתיב רבה ורב יוסף בשילהי פירקא דרב נחמן. רבה מיט רב יוסף זענען געזעסן דארט ביים סוף פון די דרשה פון רב נחמן, ויתיב וקאמרי אזוי נאכן שמועס נאכן לערנען האבן זיי געשמועסט צוזאמען און זיי האבן געזאגט אזוי, תניא כוותיה דרב יהודה, ותניא כוותיה דרב אמי. די אמת איז, אונז האבן טאקע געהאט א מחלוקת אמוראים, רב אמי מיט רב יהודה, און די אמת איז איך האב א ברייתא, ס'איז דא א ברייתא ווי רב יהודה, ס'איז דא א ברייתא ווי רב אמי. און אויף דעם זאגט ער אזוי, תניא כוותיה דרב אמי, לאמיר דא ברענגען א ראיה אז וואס, די הלכה איז אזוי ווי רב אמי. אז וואס? הדין עמו, סאו האט פריער אויסגעדרייט דעם לשון, יא? אז רב אמי האט געהאלטן אז הדין עמו, פארקערט, אז ער איז דער וואס האט געהאלטן, רב אמי איז דער וואס האט געהאלטן אז ער איז דער וואס איז גערעכט אז ס'איז עכטיג זיינס. און אויף דעם זאגט די גמרא, עבדי צאן ברזל, איך די ברייתא זאגט אונז אז עבדי צאן ברזל יוצאים בשן ועין, עבדי צאן ברזל, זיי גייען ארויס בשן ועין, דאס מיינט צו זאגן, מיר ווייסן דאך יעדעס מאל א מענטש האט א עבד, ער איז מוציא שן ועין, דורך דעם וואס געשעהט יעצט איז אז דער עבד גייט ארויס לחירות. און אויף דעם זאגט מען די ברייתא, דאס ווייסט מען אז עבדי צאן ברזל איז אויך די זעלבע הלכה, דאס הייסט די פרוי ברענגט אריין עבדים, די מאן נעמט אחריות אויף דעם, עס ווערט צאן ברזל, דעמאלס אוודאי איז אויך א מרס אז מען נעמט ארויס פון זיי שן ועין גייען זיי ארויס לחירות, דאס איז אבער דווקא לאיש, דאס איז אבער דווקא ווען די מאן טוט עס, די מאן גיבט אזא געזונטן פראסק, נאכדעם געשעט אז ער איז מוציא שן אדער עין, דעמאלס זאלסטו וויסן, גייט די עבד ארויס, אבל לא לאשה אבער נישט צו די פרוי, ווען זי זאל דאס טון, דעמאלס גייט ער נישט ארויס. זעה איך א קלארע ראי' צו רב אמי, לאמיר נאכאמאל קורץ דערמאנען, פריער מיר פאלש אויסגעדרייט די נעמען, so לאמיר זאגן רב אמי, רב אמי וואס האט געהאלטן אז הדין עמו, אנדערע ווערטער אז ווען איך גיי נעמען צאן ברזל איז עס עכטיג דעם מאנ'ס, איז זייער פשוט זאגט מען דאס טאקע די ברייתא, ווען די פרוי זאל געבן א פראסק פאר דעם עבד, און יעצט איז ער מוציא שן ועין, ווער ביסטו? דו ביסט נישט באלעבאס אויף דעם, איי זי טענה'ט ס'איז מיין עבד כ'האב עס דיך אריינגעברענגט פון פאר די חתונה, שכוח, אבער ס'איז צאן ברזל, צאן ברזל מיינט דאך אז ס'איז אלעס איבערגעגעבן געווארן צו די מאן, און אויב איז עס איז זיינס, די באלעבאס טוט אזא זאך, די מאן האט געגעבן אזא פראסק, דעמאלטס ביסטו גערעכט טאקע, אוודאי גייט אויס לחירות, אבער דו אלס פרוי ווער ביסטו? דו ביסט בכלל נישט קיין מחותן דא. זעה איך לכאורה זייער קלאר פון די ברייתא, אז די ברייתא האט געהאלטן אז צאן ברזל ווערט אינגאנצן איבערגעגעבן צו די מאן, און פאר דעם אז ער טוט די פעולה אוודאי גייט עס ארויס לחירות, די פרוי זאל טון אזא זאך גייט נישט ארויס לחירות, ממש א ראיה צו רב אמי אז הדין עמו, ווייל די גאנצע זאך איז זיינס. זאגט די גמרא ווייטער, תניא כוותיה דרב יהודה, און לאמיר יעצט ברענגען א ברייתא וואס דאס איז א ראיה צו רב יהודה אז הדין עמה, ס'באלאנגט באמת ריכטיג צו זי, ווייל די ברייתא זאגט אונז אזוי, המכנסת שום לבעלה, א פרוי זי ברענגט אריין מטלטלים צו די חתונה, מ'מאכט עס א חלק פון די כתובה, ס'ווערט צאן ברזל. די הלכה איז, אם רצה הבעל למכור, לא ימכור. די מאן וויל יעצט קומען וויל עס גיין פארקויפן, זאג איך פארן מאן ניין דו טארסט דעס נישט טון, די חשבון איז זייער פשוט, מארגן וועסט דיך גיין גט'ן, זי וועט פארלאנגן פון דיך האלא ווי איז מיין כלי? וועסטו זאגן וואס איך האב עס פארקויפט, וואס דו האסט פארקויפט מיינס א זאך, הדין עמה, ווי די ברייתא האט געהאלטן, ס'איז א כלי וואס באלאנגט צו זי, דו מאן האסט נישט קיין רעכט דאס צו גיין פארקויפן. זעה איך זייער קלאר די ברייתא האט געהאלטן ווי שיטת רב יהודה. איז די ברייתא גייט ווייטער און די ברייתא זאגט אונז ולא עוד, אלא אפילו הכניס לה שום משלו, לאמיר זאגן די מאן ער איז געווען א גרויסע עושר, און ער מאכט א חשבון אזוי, א נארמאלע כתובה פאר א פרוי, 200 זוז, איך וויל געבן טויזנט זוז, נעמט יעצט א חלק פון די כתובה און ער נעמט אויף זיך די אחריות, זאלסט וויסן איך נעם דא א פעלד, איך נעם דא א קרקע, דא האסט עס פאר דיך, דאס איז אויך א חלק פון דיין כתובה. איז די הלכה אם רצה הבעל למכור, לא ימכור, ער מעג עס נישט גיין פארקויפן. ער האט אחריות גענומען אויף דעם, ס'איז יעצט באלאנגט צו זי. און נאך מער ווי דאס, די גאנצע צאן ברזל. זי האט אריינגעברענגט נכסים, ער האט דאך זיינע נכסים יעצט דא אינעווייניג, זאלסטו וויסן נמכרו שניהם, ער געגאנגען פארקויפן, זי געגאנגען פארקויפן, נישט צוזאמען, ווייל צוזאמען איז קלאר אז אויב ביידע זענען מחליט, ווייסטו וואס, לפרנסה ווי די גמרא זאגט מען דארף עס האבן, ס'גייט זיי זייער שווער, לאמיר נעמען עפעס א נכס לאמיר דאס גיין פארקויפן. איי ס'איז צאן ברזל, יא אבער אויב ער איז מסכים זי איז מסכים, נישט קיין שום שאלה נישט. נאר וואס מ'נעמט דא א נכס וואס איז צאן ברזל, זי איז מחליט מ'מוטשעט זיך אזוי שטארק, איך גיי עס פארקויפן. צו ער איז מחליט, איך מוטשע זיך אזוי שטארק איך גיי עס פארקויפן. וואס איז די הלכה? זאגט מיר די ברייתא זה היה מעשה לפני רבי שמעון גמליאל, ואמר האט געזאגט זאלסטו וויסן, הבעל מוציא מיד הלקוחות. אויב די פרוי, אפילו זי האט מחליט געווען, קוק, סוף כל סוף גיי איך עס דאך באקומען, און פאר דעם איך וויל עס גיין פארקויפן, קען אפילו יעצט קומען דער מאן זאגן ניין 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 איך בין נישט מסכים קען עס צוריק נעמען מיד הלקוחות. די זעלבע זאך איז אויב ער האט עס פארקויפט, איז אוודאי קען זי זאגן וואס, דו האסט פארקויפט מיינס א זאך, מען קען עס צוריק נעמען. די קלער איז נאר דא ווען קען מען עס צוריק נעמען, לאחר מיתה קודם למיתה, דא טוט זיך שוין ראשונים, וואס איז פשט אין רש"י דא, מיינט רש"י דווקא לאחר מיתה צו אפילו לאחר מיתה, עיין בראשונים. אבער על כל פנים וואס איך זעה זייער קלאר פון די ברייתא איז הלכה כרב יהודה, הדין עמה, די חפץ מ'האט עס געמאכט צו צאן ברזל, באלאנגט עס צו זי, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די כלי קענסט נישט פארקויפן, דעם נכס קען מען נישט פארקויפן, זי קען נישט פארקויפן ווייל די מינוט איז צאן ברזל, די מאן האט רשות אויף דעם, ער קען עס נישט פארקויפן, ווייל סוף כל סוף וועט ער עס מוזן צוריק געבן צו די פרוי. איז אמר רבא אמר רב נחמן זאגט רבא בשם רב נחמן, הלכה כרב יהודה, די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, אז הדין עמה, זאלסטו וויסן די חפץ באלאנגט צו זי, און פאר דעם לאמיר זאגן ביי אונזערע שאלה מיט די כלי, ער וויל האבן די כלי, זי וויל האבן די כלי, הדין עמה, די כלי באלאנגט צו זי, טאקע ווי לאנג מען האט חתונה געהאט, די מאן האט גענומען אחריות אויף דעם. אבער אויב יעצט צום סוף די כלי איז נאך דא, זאלסטו וויסן קען זי פארלאנגען איך וויל דעם כלי אליינס האבן. נאר אמר ליה רבא לרב נחמן, רבא זאגט צו רב נחמן, דו רב נחמן האסט מיר גע'פסק'נט ווי רב יהודה, אבער והא תניא כוותיה דרב אמי, אונז האבן דאך פריער געברענגט א ברייתא מיט די שן ועין, ווען די פרוי זאל געבן די שן ועין פאטש, דעמאלס זאלסטו וויסן עס געשעהט גארנישט, פארוואס? לכאו' האט מען פארשטאנען, די ברייתא זאגט מיר, די עבדים באלאנגען אמת'דיג צום מאן, און פארדעם זי האט נישט קיין בעלות אין דעם. זעה איך דאך קלאר די ברייתא האט געהאלטן ווי רב אמי. און נאך מער ווי דעם, אפשר איז דא א שטיקל טענה דא צו זאגן, דו ווייסט פארוואס איך האב אזוי ליב דיינע ברייתא, אז וואס הדין עמו, ווייל למעשה ער איז דאך די חזקה דא. ווער האלט דעם כלי די אלע יארן? צוואנציג יאר וואס מ'איז געוואוינט דא צוזאמען, איז דאס אייביג געווען ביים מאן. אבער דא דא א שטיקל חזקה. כ'האב א חזקה, plus איך האב נאך א ברייתא, איז לכאו' דאס נישט קיין שום פראבלעם. קענסט עפעס אזוי איגנארירן, זאל פשוט זאגן נע הלכה איז ווי רבי יהודה. און אויף דעם האט רב נחמן געזאגט ניין זאלסטו וויסן אף על גב דתניא כוותיה דרב אמי, ביסט גערעכט טאקע ס'איז דא א ברייתא ווי רב אמי, אבער מסתברא טעמא דרב יהודה, די טעם פון רבי יהודה דאס געפעלט מיר אסאך שטערקער ס'איז מער מסתבר משום שבח בית אביה. די גאנצע זאך ווי איז דאס אנגעקומען צו די פרוי? תירוץ איז די די טאטע האט זי געגעבן, די טאטע האט געוואלט אלס כבוד די פרוי זאל דאס האבן. ער האט פארשטאנען יא מען גייט חתונה האבן די מאן האט אויך האבן א שייכות צו דעם, אבער סוף כל סוף ווען די טאטע געבט פאר זיין טאכטער עפעס, וויל ער מאכן זיכער אז ס'בלייבט מיט די טאכטער אלע יארן, און פאר דעם אז מען גייט זיך גט'ן, וויל ער אויכעט אז זי זאל עס האלטן. און פאר דעם פארשטיי איך די גאנצע געדאנק איז געווען ס'זאל זיין מיט זי א גאנצע צייט. און פאר דעם ווען מ'גייט זיך יעצט צו א מצב וואס מ'גייט זיך גט'ן, קען דער מאן נישט זאגן אה ווייסטו וואס איך וויל עס האבן, ניין, ס'איז א זאך וואס באלאנגט צו זי, ס'איז געקומען פון זי, ס'איז מיטגעגאנגען מיט זי, און פאר דעם איז דאס א זאך וואס באלאנגט צו זי, און היות כ'האב דאך א ברייתא וואס טאקע זאגט ווי רב יהודה אז ס'איז טאקע א דין עמה, איז אין הכי נמי דו האסט מיר א שטיקל א ברייתא זאגט מיר פארקערט, זאלסטו וויסן ניין, זי איז גערעכט, און זאלסטו וויסן זי באקומט דעם כלי. דערציילט די גמרא אז ההיא איתתא ס'איז געווען א פרוי דעיילא ליה לגברא זי האט אריינגעברענגט צו איר מאן צו די חתונה איצטלא דמילתא בכתובתה. איצטלא מיינט א קלייד, דמילתא פון עפעס א טייערע צמר, מען האט עס אריינגעלייגט א חלק פון די כתובה. דאס הייסט מען האט דא געמאכט עפעס א שיינע מאנטל, א שיינע בגד, וואס זאל נאר זיין, האט מען געמאכט א חלק פון די כתובה, מען האט דאס געמאכט אלס צאן ברזל. יעצט שכיב, דער מאן איז געשטארבן, און שקלוה יתמי ופרסוה אמיתנא, זענען געקומען די יתומים, זיי האבן גענומען דעם שיינעם בגד, מען האט עס געלייגט איבער דעם מת. איז די הלכה איז, יעדעס מאל ווען זיך מאכן עפעס תכריכים פאר די מת, איז דאס אסור בהנאה, מען לערנט עס אויס פון עגלה ערופה, שם שם, ס'האט א דין אזוי ווי הקדש. יעצט די פראבלעם איז, די יתומים לייגן דא ארויף א זאך, אויף איינמאל ווערט עס אסור בהנאה, און די ווייב זי טענה'ט די פרוי זי קומט שרייען איין מינוט, ס'איז מיינס א בגד, ס'איז צאן ברזל, איך דארף עס צוריק האבן, ווי קען ער עס ארויף לייגן אויפן מת? יעצט די שאלה איז וואס טוט מען דא? פון איין זייט איז דאס אסור בהנאה ווייל די יתומים האבן עס ארויף געלייגט, פון די אנדערע זייט טענה'ט זי וואס עפעס, ס'איז מיינס א בגד, ווער זענען זיי דאס ארויף צו לייגן? איך קען נישט נעמען יענעמ'ס א בגד און גיין דאס אסר'ן, יענעמ'ס בגד מאכן פאר תכריכים. און מילא טענה'ט זי, וואס ענק האבן דא געמאכט איז גארנישט, די בגד איז מיינס, איך נעם עס אראפ און לאזטס מיך אפ. אמר רבא זאגט רבא, קניה מיתנא, רבא האט גע'פסק'נט זאלסטו וויסן, די מת האט עס קונה געווען, דאס איז יעצט געווארן דעם בגד פונעם מת. נאר אמר ליה ננאי בריה דרב יוסף בריה דרבא לרב כהנא, פרעגט יעצט די ננאי פרעגט צו רב כהנא, רבא אליינס האט גע'פסק'נט דאס בגד באלאנגט יעצט צום מת, ואמר רבא, רבא איז דאך דער וואס האט געזאגט בשם רב נחמן אמר רב נחמן, הלכה כרב יהודה, אז יעדעס מאל ווען איך האב צאן ברזל, מיינט דאס אז באמת'דיג באלאנגט עס צו די פרוי. און אויב דאס איז א זאך וואס באלאנגט צו די פרוי, קומען די יתומים לייגן ארויף א זאך וואס באלאנגט צו יענעם אויפן מת, דאס ווערט נישט קיין תכריכים דורך דעם. מיין אייגענע זאך וואס איך לייג ארויף אויף א מת, כאילו ווערט עס הקדש, ווערט עס אסור בהנאה, קען איך דערהערן אזא סארט זאך. אבער גיין נעמען יענעמס א זאך, יענעמס א זאך מקדיש זיין, ווי קען איך דאס טון? און אויב זאג איך אז נכסי צאן ברזל, און יעדע צאן ברזל מיינט אז עס באמת באלאנגט צו זי, קען זיי דאך נישט קומען נעמען דאס קלייד ארויף לייגען אויפן מת. ווי קען זיין רבא אליינס וואס האט געפסקנט טאקע אזוי, אז הדין עמה, זאל מען גיין פסקנען אז דאס איז טאקע אסור בהנאה? אמר ליה האט רב כהנא געענטפערט, לאמיר דיר אביסל בעסער מסביר זיין ווי רבא האט פארשטאנען שיטת רב יהודה. דאס הייסט, הגם רבא האט טאקע גע'פסק'נט, ער האט טאקע געברענגט, זאלסטו וויסן הלכה איז רב יהודה, דארפסטו אבער פארשטיין די mechanics ווי אזוי דאס ארבעט. און פאר דעם זאגט ער אים, מי לא מודה רב יהודה, דמחוסר גוביינא, אז מען דארף עס נאך למעשה גובה זיין, וכיוון דמחוסר גוביינא, ברשותיה קאי. זאגט אינטערעסאנטע קנייטש דא. הגם טאקע איך האב גע'פסק'נט זאלסטו וויסן הלכה כרב יהודה. און הלכה כרב יהודה מיינט צו זאגן זאלסטו וויסן, יא, ס'איז טאקע א דין עמה. דאס מיינט אבער נאר צו זאגן, זי קען עס יעצט גיין גובה זיין. ס'איז דא א שעבוד אין דעם בגד, אין דעם נכס, וואס זאל נאר זיין, די צאן ברזל איז יעצט משועבד צו זי, און פאר דעם מארגן גייט מען זיך גט'ן, מארגן איז ער געשטארבן, איז דאס נישט נאכנישט automatically אה, ס'גייט אריבער צו זי, ס'באלאנגט צו זי. זי מוז דא טון א פעולה, זי מוז עס גיין גובה זיין, זי מוז עס איינמאנען, און דעמאלס ווערט עס אירס. ס'איז אבער פאר אזוי ווייט אירס טאקע, אז בשעת בחיי פונעם מאן קען עס נישט גיין פארקויפן, ווייל למעשה איז דא א שעבוד צו זי. ער מעג עס נוצן, די value וואס פארדינט איז טאקע זיינס, אבער די שעבוד וואס זי האט אין דעם דאס בלייבט. און פאר דעם טענה'ט ער, האט רבא פארשטאנען, ווען די יתומים זענען געקומען, האבן גענומען דאס בגד ארויפגעלייגט אויפן מת, האבן זיי דאס דאך געטון בשעת ס'איז געווען א שעבוד, אבער פאר זי האט עס טאקע גובה געווען. איז דערווייל ווי איז דאס געווען דעם בגד? ברשות פונעם טאטן. קומען יעצט די יתומים נעמען א בגד פונעם טאטן לייגן עס ארויף אויפן טאטן, אויב איז אוודאי ווערט עס יעצט א חלק פון תכריכים. און אויב אזוי איז דאס אסור בהנאה. און איך נעם זי האט א שעבוד אין דעם, אבער די שעבוד מאכט נישט אז זיי זאלן עס נישט קענען ארויפלייגן, ווייל די מינוט איז עס טאקע ביים מאן, אז ס'איז ביים מאן קען מען עס מאכן אלס תכריכים. און רבא לטעמיה דאס גייט רבא לשיטתו, וואס ער האט געהאלטן דאמר רבא, הקדש, חמץ, ושכרה מפקיעים מידי שעבוד. יעדעס מאל ווען לאמיר זאגן איך בארג געלט פון א צווייטן, פארלאנגט יענער, דער מלווה זאגט okay איך פארבארג דיך געלט, איך דארף האבן א אפותיקי, איך דארף האבן עפעס א זאך וואס איך קען לייגן, עפעס א lien אויף מיין עפעס א טשארדזש כאילו אויף א, איך געב דיך געלט, ווי וועל איך עס צוריק נעמען פון דיך? זאגט יענער אים פיין, איך בין דער לווה איך גיי אים בארגן פון דיך לאמיר זאגן טויזענט דאלער, דא האסטו א בהמה, די בהמה דאס איז דיין אפותיקי. יעצט למעשה גייט דער מענטש דער לווה באקומט זיין געלט, דעם טאג דערנאך נעמט ער די בהמה און איז עס מקדיש, דאס איז א קרבן. יעצט לאמיר טראכטן, וועם באלאנגט די בהמה? ס'באלאנגט צום לווה. איז עס משועבד צום מלווה? יא. אבער היות ס'באלאנגט נאך צום לווה, ווען איך בין עס יעצט מקדיש, איז הקדש איז מפקיע דעם שעבוד. און פון דעם ווען די מלווה קומט מיר א וואך שפעטער זאגט מלווה ווי מיין געלט? און איך וועל אים זאגן איך האב נישט די געלט, וויל ער קומען נעמען די בהמה? זאג איך אים sorry איך האב דיך אויסגעשפילט, די בהמה איז שוין מער נישט מיינס ס'איז הקדש. ווי קענסטו עס גיין מקדיש זיין? וואס הייסט ס'איז דאך מיינס? טענה'ט ער ניין ס'איז נישט דיינס, דו האסט א שעבוד אויף דעם אבער דיינס איז עס נישט. זעלבע זאך מיט חמץ. לאמיר זאגן איך האב געבארגט געלט פון א גוי, און איך זאג אים דא איז מיין חמץ ביי מיך אינדערהיים זאלסטו וויסן דאס איז משועבד צו דיך. קומט פסח, אויף איינמאל ווערט עס אסור בהנאה, די גוי קומט נאך פסח ווי די געלט, כ'האב נישט, לאמיר נעמען די חמץ, זאג איך ניין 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 די חמץ קענסטו נישט נעמען, ס'איז אסור בהנאה, כ'האב שוין געדארפט פארברענען. איי ס'איז געווען מיינס? ניין ס'איז נישט געווען דיינס, ס'איז געווען משועבד צו דיך, אבער נישט דיינס, און פארדעם די דין פון חמץ נעמט אוועק יעצט און שרייבט אלעס איבער און פארדעם קען איך עס גיין פארברענען, כ'קען פטור ווערן דערפון ווי די הלכה פארלאנגט עס. זעלבע זאך מיט שחרור. לאמיר זאגן כ'האב דיר געגעבן אפותיקי מיין עבד. יעצט למעשה בין איך געגאנגען, כ'האב משחרר געווען דעם עבד. דו ווילסט איינמאנען די חוב, זאגן כ'האב נישט. זאגט ער, אה, לאמיר גיין נעמען די עבד. עבד איז שוין מער נישט דא, כ'האב משחרר געווען. ווער ביסטו משחרר צו זיין? תירוץ איז יא, ס'איז מיין עבד. ער האט טאקע א שעבוד צו דיך, אבער שעבוד מיינט נישט אז ס'איז דיינס, ס'איז מיינס. און די זעלבע זאך איז דא אויך ביי אונז, ביי די מת, ס'ווערט אזוי ווי הקדש, און פאר דעם די שעבוד וואס איז דא געווען איז טאקע משועבד צו די פרוי, און אזוי האט רבא פארשטאנען דאס איז שיטת רב יהודה, און פאר דעם רב יהודה זאגט מען זאלסט וויסן הדין עמה, יא יא ביסט גערעכט טאקע הדין עמה, הדין עמה אויף אזוי ווייט, ס'איז טאקע אירס, זי קען עס, האט א שעבוד צו זי, אבער נישט אז ס'באלאנגט באמת'דיג צו זי. און אין brackets קען מען דא צולייגן, איך פארשטיי טאקע יעצט די מעשה מיט די מת, און איך פארשטיי נאך א זאך. די ברייתא וואס מען האט פריער צוגעברענגט אלס ראיה צו רב אמי, ווען מען שלאגט, אז זי קען נישט שלאגן, זעהסט דאך א ראיה אז די דין עמו. אויף איינמאל קען מען יעצט טוישן און זאגן נע די ברייתא שטימט אויך מיט רב יהודה. דו ווייסט פארוואס ווען די פרוי זאל ארויסנעמען שן ועין ביי די עבד, טוט עס גארנישט אויף, הגם אז הדין עמה, נאר איר פאטש טוט גארנישט אויף ווייל די מינוט איז עס די מאנ'ס, איז עס עכטיג די מאנ'ס פאר אייביג? ניין, הדין עמה, שפעטער באמת קען זי צוריק נעמען דעם עבד, נאר בשעת מעשה יעצט איז עס דאך ער לעבט, די מאן לעבט, מ'האט זיך נישט גע'גט, אויב אזוי באלאנגט אוודאי די עבד צו יענעם. גייט ער שפעטער אריבערגיין צו די פרוי? יא, הדין עמה. ווען זי זאל געבן א פאטש בשעת בחיי פונעם מאן וועט עס העלפן? ניין, ווייל די יעצט איז עס ביי אים, ס'איז נאר משועבד צו זי. ממילא קען די ברייתא אויכעט שטימען זייער גוט נישט דווקא נאר לפי רב אמי, ס'קען אויך גיין לפי רב יהודה. פראבלעם איז נאר אז רבא אליינס האט עס געפרעגט, עיין בראשונים, אויף דעם איז דא א גאנצע שמועס אויף דעם. לאמיר נאך צוענדיגן מיט נאך א דין. אמר רב יהודה זאגט רב יהודה נאך א דין, הכניסה לו שני כלים באלף זוז. וואס איז ווען א פרוי זי ברענגט אריין צוויי כלים, די ווערט פון ביידע כלים איז טויזנט זוז אינגאנצן. ושבחו, למעשה עס איז ארויפגעגאנגען אין ווערט, ועמדו על שני אלפים, אויף איינמאל אנשטאטס ביידע כלים צוזאמען זענען טויזנט, יעצט זענען יעדע כלי פאר זיך איז ווערט טויזנט זוז. איז די הלכה, אחד נוטלתו בכתובתה. די כתובה למעשה האט מען אריינגעשאצט, טויזנט, אויב אזוי באקומט זי יעצט טויזנט, געב איך זי איין כלי, דו האסט איין כלי טויזנט, די כתובה זעמער מסודר. ואחד נותנת דמים פאר די צווייטע כלי דארף זי יעצט געבן געלט, ונטלתו און זי נעמט עס, מפני שבח בית אביה. און אויף דעם די שאלה איז, לכאורה מאי קא משמע לן וואס איז די גרויסע חידוש וואס ליגט דא אין די ברייתא אין די ווערטער פון רב יהודה? שבח בית אביה דידה הויא? נו, דאס ווייסט מען דאך שוין, הא אמרת רב יהודה חד זימנא, דאס האבן מיר שוין געלערנט רב יהודה געהאלטן אז הדין עמה, ווייל שבח בית אביה דאס איז אירס. וואס דארף איך האבן דא נאך עפעס א מימרא פון רב יהודה וואס ער זאגט מיר, זאלסטו וויסן די ביידע כלים איז דאך יעצט ווערט דאפלט, אויב אזוי דארף זי יעצט געבן דאס געלט פארן מאן און ער באקומט יעצט עקסטער טויזענט זוז, ווייל למעשה ס'איז געווארן מושבח אין זיין הענט, און מיר ווייסן דאך נכסי צאן ברזל מיינט אז ער האט יעדע פראפיט וואס זאל ארויף גיין, איז אוודאי דארף זי צאלן וואס איז די גרויסע חידוש? און אויף דעם זאגט די גמרא מהו דתימא, הני מילי היכא דמטיא למישקל בכתובתה, ווען קען זי גובר זיין זאגן אלא געב מיך עס צוריק, איך האב דאס דאך באקומען פונעם טאטן, דאס איז דווקא א זאך וואס זי נעמט צוריק אלס צו צאלן איר כתובה. דאס הייסט, איך האב דיר געגעבן, איך דארף עס צוריק האבן, ווייל דאס האסטו מיר אונטערגענומען דו גייסט מיר געבן, יעצט געב מיר נישט קיין קעש פאר דעם ווייל דאס איז די חפץ איז ווערד די value פון די כתובה, אויב אזוי לאמיר דאס צוריק נעמען. אבל מטען דמי ומישקל לא. אבער אפשר אין דעם פאל, וואס באמת יעצט איז געווארן דאפלט, ווען מען האט זי צוריק געגעבן דעם ערשטן כלי, איז איר כתובה שוין מסודר, און דער מאן זאגט זי I'm sorry, מיר זענען מסודר דורך דעם וואס איך האב דיר שוין געגעבן די ערשטע כלי, די צווייטע כלי לאז מיך האלטן, ס'איז מיינס, ס'איז ארויפגעגאנגען און אין מיינע הענט, אויב אזוי דיין כתובה געצאלט, די רעשט איז מיינס. און יעצט די חידוש איז קא משמע לן ניין זי קען אים צווינגען, איך הייס דיר דו מוזט עס מיר פארקויפן, פארוואס? ווייל דאס קומט פון מיין טאטנ'ס שטוב. און דאס איז א מורא'דיגע חידוש, כאילו איך גיי אריין צו יענעם זאגן אה איך זעה די כלי ביי דיך, פארקויף מיך עס. איך זאל עס דיר פארקויפן פארוואס? ס'איז מיינס. ניין איך הייס דיר עס פארקויפן. זאג איך יענעם ביסט אראפ פון זינען. נאר דא זאגט זי זאלסטו וויסן, דאס איז א זאך וואס איך האב באקומען פון בית אבא. און פאר דעם זאלסטו וויסן, שבח בית אביה דאס איז מיינס, און אפילו טאקע אין דעם האסטו יעצט אפגעצאלט מיט דעם וואס דו האסט מיר שוין געגעבן איין כלי, איך ווייס, אבער די צווייטע כלי איז דאך שבח בית אביה, איך צווינג דיך דו מוזט עס מיר פארקויפן, איך וועל דיר צאלן דערפאר. עס איז טאקע נישט, עס איז געווארן אסאך מער ווערט אין דיינע הענט, בין איך דיר טאקע שולדיג דערפאר, אבער זי קען אים צווינגען אז זי מוז, אז ער מוז עס גיין פארקויפן פאר זי, און דאס איז א מורא'דיגע חידוש, הגם די כתובה איז שוין אפגעצאלט, קען זי יעצט גיין צווינגען דו מוזט מיר פארקויפן דאס, פארוואס? ווייל איך האב עס באקומען פון שבח בית אבא, און פאר דעם, דאס איז א מורא'דיגע חידוש, און דאס איז די עקסטער חידוש וואס רבי יהודה לייגט דא אריין אין זיין דין.